2020 елда Хылукай бәйгеһе яңа битен асты. Сөнки конкурс беренче тапкыр Рәсәй кимәлендә. Хылукай 2020 Бөтә Рәсәй башкорт тылдары конкурсы статусы астында узгарылды. Күз буена Рәсәйдән башкортлар күпләп яшәгән 11 төбәгендә: Мәскәү, Санкт-Петербург, Казан, Хамар, Оренбур, Силәбе, Свердлов, Пермь, Соргот, Харытау, Курган тарафтарында һәм Башкортстаныбызның 9 округында хайлап алу этаптары үтте. Кастингтарда барыһы 200-дән ашу башкорт тылдары катнашты. Ә финалга иһә 20 Хылукай үтте. Әйткәндәй, Хылукай гүзәллек бәйгеһе Рәсәйдә 28 ел рәттән узгарылып килгән бердән-бер милли конкурс. Ә быел башкорт тылдары бәйгеһе нисек үтте? Карайбыз. Xonadon efendiler, qadrli dostlar hamda qonaqlar. Хәүмәһен кадерле достар, һәззә Хылукай 2020 Бөтә Рәсәй башкорт халыклары конкурсының гала финалында күрүебезгә ихлас шатбыз. Барыгыз ихлас күңелдән сәламләйбез достар. Шулай да Хылукай конкурсының тарихы 1992 елдан башлана. Һәм быел матурлык бәйгеһе 22-нче тапкыр уза. Һәм шуныла билдәләп китәргә кирәк. Быел Хылукай Рәсәй кимәлендә, шуңа күрә бүген тарихи көн дип әйтергә лә мөмкин. Бу бик тә җаваплы һәм катмарлы эш. Жюри агзасы булу, мин әйткәндәй, үзем бөтә Рәсәй буенча, Рәсәйдә күп төбәкләрендә жюри рәисе яисә жюри составында эшләргә туры килде һәм буның ник тиклем катмарлы икәнлеген беләм. Һәм бuna бу хайлап алынган кызларның күбеһен тиерлек Өфөгә үзем Рәсәйдән төрле төбәкләреннән җитәкләп алып килдем дигәндә артык булмас. Мин әле уйлап караем да башыма хәйдер алмайм. Хөрмәтулла Газел улы 20-нән ашу кастингта утырган. Нимә менән аерылып торды? Башыгыз әйләнеп китмәнеме? Төрле хәлләр булды, ләкин беләһеңме, Наил, менә башкорт Хылукайларын барыбер да дөйемләштергән бер әйбер. Ул да булса, улар кайда гына яшәмәһендер, үзебезнең телебез, гөреф-гадәтебез, милләтебез дип янып торган кызлар, рухлы булулар белән аерылып тора. Ләкин бuna ләкин дигән бер нәмәстәкәйдә әйткәндә, миңа бұл жюри составында эшләгән вакытта, яңлышмаһам, монда мин язып алдым, 185 тапкыр Бөргән кызы биюен карарга һәм яңлышмаһам 115 тапкыр Зилия Бәхтиеваның халкыма йырына кавер тыңларга туры килде. Вот хәтер статистика язып барган. Шулай достар, кавер менән, ләкин оригинал һәр сакта яхшырак яңгырай. Шулай дип дәррәү алкыштар менән каршылабыз халкыма йыры менән сәхнәбез рында популяр йырсы Зилия Бәхтиева. Зилия Бәхтиева каршылайбыз достар. Башкорт халкының йырдары, ярадам мин халкымды,
Башкортстанымда бар йөрәктән һагыланам, тырыш һәм көсле халкыма. Яратам мин халкымды, яратам мин халкымды. Сал тарихлы Уралдан, Салауаттан Буланнан, дәртле тырыш кызы рухлы батырлардан көз алам. Билем телем халкын тыйып, кулына корал алган, юлдарда ынатмаган, туган ерин аклаган. Бай тарихлы халкымдан һаман да мин көз алам. Ата-баба йолаларын, йортларын мин яратам. Башкорт халкы дәвам итер рухлы яшьтәк барында. Башкортстан сезгә атыр бары һинең кулыңда. Bayram менән барыгызга! Hey! Хәерле кис. Мин Казан халкайы Лилия Арсланова. Тарихи атаба йөрдәребездә 15 меңгә якын башкорттар яшәгән күрше Татарстан yerендә туып үстем. Ни өчен мин буда басып торам һуң? Сөнки мин горур, батыр башкорт халкының кынымын. Тамырларым меңле ыруына барып тоташа. Атайым ошо кояшлы, нурлы Башкортстан егете. Башкорт рухлы гаилә башлыгы безнең апайым менән икебезнең күңелләребезгә, башкорт халкына, илаһи Башкортстан иленә һөю тәрбияләнә. Безнең фамилиягә нигез халусы 4нче буындан Арслан Олатай. Мин үземнең ялектәр батшаһы Арслан тукымыннан булуым менән горурланам. Шуныһы берсе. Хәзерге заман кызлары горурлык һәм сафлык сифаттарын югалта башланы. Ә без бит хан кызлары. 16нчы буатта барлыкка килгән башкорт халык йөрә хан кызы. Безгә элеге булып торган хылударым. Рәхмәт. Мин балакатай халкайы Назгөл. Данга лайык ул кабертергән үтәш yerine. Бөек Катай ыруы кызы, алтын байдар заты хылуы, озын сәсле, карагашлы башкорт кызы. Туган ереме тугры булуым, күз яшьләре менән юылып, гәүһәр ташта ялтыраган халык йырдары мирасыннан. Яшь йөрәктең икеләнгән сактары ла була бит. Шул сакта күз алдыма урта буаттарда барлыкка килгән Таштугай башкорт халык йыры хылуы көн һылыурыга килеп баса. Мәхәббәтенә, туган yerine, ант итеп биргән һүзенә, тогры булып калган батыр һәм нәзакәтле хылукай тарихы мәңге халкыбыз хәтерендә калыр. Минең дә канымда Көнһылыу йыры ага. Шугала тормышымда тура юлдан барам. Үз-үземә тогры калам. Рәхмәт. Һаумыгыз, мин Екатеринбург халыкайы Гөлсирә. Танып башкорттары кызымын. Аробызның күсмә тарихы 12нче буаттардан башлана. Свердлов өлкәһендә 300 ел самаһы яшәп килгән башкорттардан кайнар сәламнәр белән килдем һезгә, милләттәшләрем. Рухлы, иманына тугры, батыр халык яшәй бездә. Был бит мәңге онытылмас Кисәбикә Байрасованың туган йөре. Диненнән баш тартмаган өсөн тереләй утта яндырылган милләттәшебез ул. Шугала мин
бер ни газаптарга бирешмәй, кисәбикә рухыннан көс алып, гел алга, яңа үрҙәргә атлап барам. Рәхмәт. Кис. Мин Силәбе Хылукайы конкурсында беренсе урынды алган Юлия. Кунакшак районында туып үткән Халиут Ыруы кызымын. Бик еш безне ситтәге башкорттар дип йөрәтәләр. Сит хүзе бит ят дигәнде аңлата. Миңа бул хис бик якын. Ватай инәем кулында үсергә насип булманы. Башка гаиләлә тәрбияләндем. Әлеге вакытта авырлыктар артта калды. Һәм мин яна якындарым менән. Ике гаилә йылыһын туеп яшәйм. Без ситтәге башкорттар түгел. Ә ситтәге башкорттар, олы Башкортостан-гылар. Рәхмәт. Мин Солтангужина Лениза. Һеҙҙең алдығыҙға данлыҡлы Ырымбур далаларынан килеп иткән һалыумын. Беҙҙең яҡта башҡорттар борон-борондан йәшәгәндәр. Быға дәлил 1846 йылда башҡорттар үҙҙәре йыйылып төҙөгән Ҡарауан һарай бинаһы. Тик ҡыҙғанысҡа ҡаршы, сит өлкәләрҙә йәшәгән башҡорттар араһында тел мәсьәләһе бик мөһим тора. Күбенеһе үҙ телендә аралашмай. Ә тел бит ул беҙҙең рухи хазинабыҙ, ата-бабаларыбыҙҙың иң ғәзиз бүләге. Боронғо сәсәндәр теле барҙың иле бар, иле барҙың даны бар тип юҡҡа ғына әйтмәгәндәрҙер бит. Ә беҙҙең телебеҙ бит инде ул һайрап та, йырлап та, хатта бейеп тә тора. Тик уны тыңлап ҡына өлгөр. Шуның өсөн сит өлкәләрҙә тыуһаҡ та, ҡайҙа ғына йөрөмәһәк тә, мин башҡорт тип ғорурланып, киләсәк быуындарға үҙебеҙҙең тере рухыбыҙҙы, тарихыбыҙҙы еткереү, милләтебеҙҙе һаҡлап ҡалыу, был беҙҙең Хоҙай ҡушҡан аманатыбыҙ бит. Шул саҡта берҙәм булып, милләтебеҙ бишеге Башҡортостанға тоғро ҡалып, яҡты уйҙар менән алға барыр Ырымбур башҡорттары. Һаумыһығыҙ. Мин Учалы Һылыуҡайы Ләйсән. Ырыуым табын, ҡарағас ағасым. Ҡошом ҡарағыш һәм тамған була сүмес. Күп сәләм һеҙгә Иремәлдән, сәләм Уйсан яйыҡтан. Европа, Азия тоташҡан, ырыҫлы күркәм яҡтан. Учалымдың йөҙөк ҡашыла, Ләйсән бейеү ансамбле. Ата-әсәйемде таныштыра, иткән ул мөхәббәтле. Мин тыуғанмын был донъяға, мөхәббәттең ямғыры. Исем ҡушҡандар Ләйсән тиеп, бейеһен тип ҡыҙҙары. Бейеү бит, быуындар теле. Йолаларға һаҡлайым, быуындарға еткерермен, телемде онотмайым. Кәрәк булһа, аҫыл бикәләй ат менеп яу сабырмын. Илкәйемә дошман баҫһа, өйҙә ятып ҡалмаҫмын. Матур минем хыялдарым, тормошҡа ашырырмын. Рәхмәт. Хәйерле кис, милләттәштәр. Мин Элевина. Йәнбирҙенән йән алғанмын. Йәнем Йәнбикәнәндер. Түңгәүәр ырыуы ҡыҙы. Үҙем рухлы бер йәндер. Һымай һымғыллығы миндә. Айһалыуҙан айбарлыҡ, инсибикәнән саялыҡ. Шәжәрәм ысын барлыҡ. Ер әсәһе Йәнбикәләй, көсөллө рухлы нәҫел ҡалдырайым. Таҙарын һәнесен тәбиғәтем, Йән шишмәнең һыуын бөркәйем. Башҡорт булып тыуғас ергә, башҡорт булып ҡалайыҡ. Киләсәккә рух, имандан ныҡлы күпер һалайыҡ. Һаумыһығыҙ, мин Ибраһимова Розалина, батырҙары төйәгенән, көйөргәҙе Һылыуҡайының әйтер һүҙе йөрәгенән.
Прокурор һөнәрен һайлап, ғәҙеллек тип керешем. Сая башҡорт ҡыҙы булып, үҙ халҡыма өндәшем. Әгәр дә оборона министры булып китһәм, аптырамағыҙ, ҡыйыуҙарға бары юлдар асыҡ, ә хыял ҡанатлы ҡош. Өләсәйем миңә бәләкәй саҡта Зөһрә ҡыҙ легендаһын һөйләне. Үгәй әсәнең ҡыйһырытыуҙарынан арыған ҡыҙ Зөһрә күк йөҙөнән ергә баҡҡан айға өндәшә. Үҙен күккә күтәреүен һорай. Зөһрәнең теләге ысынға аша. Ғәҙеллекте яратҡан ай кеүек мин дә киләсәктә кешеләрҙе яуызлыҡтан, хата аҙымдарҙан яҡларға, һаҡларға теләйем. Теләгем башҡорт ҡыҙҙарының милли йөҙөн, төп асылын, һылыулығын күрһәтеү. Рәхмәт. Хәйерле кис. Мин Һамар һылыуҡайы Шәйәхмәтова Эльвира. Ырғыҙ буйында башҡорт ғаиләһендә тыуып үскәнмен. Ырыуым бөрйән, булмышым башҡорт. Һамар ерендә халҡыбыҙ 18-нсе быуат башынан билдәле. Данлыҡлы шәхестәргә бай ырғыҙ буйҙары. Уларҙың иң яратҡаны Советтар Союзының төркө халҡының араһында беренсе роман яҙыусы ҡатын-ҡыҙ Хәдиә Дәүләтшина. Хәдиә Лотфула ҡыҙының яҙмышы һәммәбеҙҙең йөрәгендә. Күпме кисерештәр, күпме ҡайғы түшәүенең йәш башҡайына. Ләкин бер ҡасан да мөхәббәтенә, биргән вәғәҙәләренә, туған ил, туған телгә хыянат итмәй, бар ауырлыҡтарға баш эймәй, ғорур булған. Ошондай батыр рухлы, тоғро йөрәкле бит беҙ ҙә ырғыҙ ҡыҙҙары. Рәхмәт. Һаумыһығыҙ. Мин йәмле мәсетле һылыуҡайы Зарина. Башҡорт халҡының әйле ырыуы төйәкләнгән, сәскә атҡан, дан алған изге ер, мәсетле ерендә, Олы Ыҡтамаҡ ауылында тыуып үҫкәнмен мин. Беҙҙең ҡатын-ҡыҙҙар элек-электән күп балалы әсәләр булған. Мәҫәлән, әйлеләр бөгөн дә Алмаҡайҙы оло ихтирам менән иҫкә ала. Ул 19-нсы быуат башында йәшәгән. 12 ул тапҡан. Француздар илде басҡас, улар яуға үҙ аттары менән киткәндәр. Әсәләре лә улар менән киткән. Һуғыш бөткәс, француздарҙы еңеп, Алмаҡай бер үҙе генә ҡайтып, йырлап ебәргән. Берәү генә балаң булһа, бер баласыға ла юҡ була. Балаларың булһа 12, 12-һе булыр илдеке. Ошондай әсәләр булайыҡ, илебеҙҙе һаҡлар, батырҙар үҫтерәйек, һылыуҡайҙар. Хәйерле кис. Һин уралым, бағым урал, йәки ерҙең кендеке. Барса башҡорт шунда йәшәй, ерҙәре иркенлеке. Мин Мәскәү һылыуҡайы Азалия булам. Ҡыпсаҡ ырыуы ҡыҙы. Ҙур мегаполиста йәшәһәм дә, туған мәҙәниәтем менән бәйләнешем бик көслө. Башҡорт ҡыҙҙары улар элек-электән аҡыллы, итәгәтле генә түгел, ә бик ҡыйыу ҙа булғандар. Мәҫәлән, Йәнтүрә ҡатыны 1812 йылдағы Наполеонға ҡаршы һуғышта ҡатнашҡан яугирҙарҙың береһе. Башҡорт халҡының, милләтенең был бик ҙур ғорурлығы. Шуға күрә минең маҡсатым әсәйемдең миңә бағлаған ышаныстарын аҡлап, халҡыма файҙалы кеше булырға, бер ҡасанда ауырлыҡтарға бирешмәй, тик алға, яңы үрҙәргә атларға,
Сөнки салават варифтары сигенә белмәй. Рәхмәт. Мин Яңавыл Һылыукайы Эльвина. Кара кашлы, һомгыл буйлы, уран ырыуы кызы. Халык шагырыбыз Мостай Кәрим әйтмешләй. Яңавыл ул бит Башкортостандың төньяк капкаһы. Гармунсылар, тальянсылар төбәге ир кызлары борын-борындан батыр, рухлы булган. Бына без кемдер, төньяк башкорттары. Бирешмәйбез, хыр бирмәйбез, тик үрдәргә ынтылабыз. Мин үзем дә үз көсемә ышанам. Халкыма хезмәт итәм, илемә тогры калам. Рәхмәт. Мин Байназарова Диана, Санкт-Петербург Һылыукайы. Бөек Петр университетында белем алам. Был каланың иң күренекле урындарының береһе Тау байыктыру институты бинаһы. Рәсәйдең тәүге техник югары уку йорты Санкт-Петербург Тау институтын асусы Исмагил Тасимов. Төньяк башкалала Башкортостандан күп билдәле шәхестәр яшәй. Күренекле якташтарымдың кала исем башкарган эшләре менән бик горурланам һәм уларга охшарга тырышам. Ай güzel исемле һылыуым, Өфөлә туып үскән, ата-бабам Уралдандыр, Кызылдың һыуын эскән. Ете буынымды беләм, тогрымын юлларга. Барып тоташа шәҗәрәм шәгәле шакмандарға. Тамгам ыргак, кошым карға. Ырыуым тамян була. Ер биюгә маһирлыктар тамянга таман була. 20-нче гимназия. Канат куйдым. Туган телемә һөюҙе һеңдерҙе күңелемә. Ҡатын-ҡыҙ, милләт әсәһе, тине уҡытыусылар. Тәүфиҡлы, ипле булһағыҙ, ысын батыр яусылар. Кем батырға тиң була ала? Беләм, тик Бәндәбикә, яуҙарҙы туҡтата алған берҙе генә күҙ һипһә, көслө рухлы, Илинәһе, именлектең һаҡсыһы, Ханбикә, һылыу бикәһе, илен имләр баҡсыһы. Тап Бәндәбикә булмышы йөрәгемә яҡындыр. Тыныслыҡ илсеһе булыу мине өткән ялҡындыр. Рәхмәт. Әссәләму алейкум вә рәхмәтуллаһу вә бәрәкәтү, хөрмәтле милләттәштәрем. Алып Ханты-Манси автономиялы округынан Уралыма, халкым һиңә ҡосаҡ-ҡосаҡ сәләмдәр алып килдем. Мин Алтынгөл Бикташева. Себерҙә яшәһәм дә, артабан белемде Рәми Гарипов исемендәге Башҡорт Республика гимназияһында тупларға ҡарар иттем. Хыялым инглиз телен яҡшы белгән программалаусы булыу. Беҙҙең данлыҡлы тарихыбыҙ батырҙар исемдәре менән тулы. Һәр бөйөк шәхесте үҫтереүсе һәм тәрбиәләүсе әсә көсөн баһалап еткермәйбеҙ. Әммә һәр баланың юлы тап әсәйҙән башлана. Минең дә маҡсатым тоғро ҡатын һәм бәхетле әсә булыу. Балаларымды башҡорт рухлы, иманлы итеп үҫтереү бурысым. Беҙ, башҡорттар, ситтә генә түгел, тыуған еребеҙҙә лә берҙәм, бер-беребеҙгә терәк, таяныс булып йәшәйек. Ошо күркәм залда төрлө төбәктән йылған ҡыҙҙар менән башҡорттың берҙәмлек символы, үрнәге булырға әҙербеҙ. Рәхмәт. Мин Мәләүез Һылыуҡайы, Вәли Вәдилә. Исемем матурлыҡты, хозурлыҡты, тыйнаҡлыҡты аңлата.
Өфө ҡалаһында тыуғанмын, 16 йәштәмен. Бына Ашҡаҙар халыҡ йыры, Таңһылыу образы. Дуҫлык, мөхәббәт, сер, сабырлык, тоғролоҡ. Һыҙланыу, асыныу аша яҡшылыҡҡа, бер-береңде аңларға саҡыра. Был саҡырыу һүҙе һүҙ аша ғына түгел, моң аша алып барыла. Таңһылыу образы миңә алға ынтылырға, әйткән һүҙемде тота белергә, сабырлыҡҡа, тынаҡлыҡҡа өндәй. Башҡорт ҡатын-ҡыҙы электән сая булған, ҡурҡып тормаған. Кәрәк икән атын эйәрләгән, илен, телен яҡлаған. Миндә лә ошо ҡан аға, башҡорт булыу минең булмышым. Рәхмәт. Йөрөҙәнкәй, һылыуҡай, ҡосағыңа ал мине. Һине һағынып үлеп барам. Ҡурсып алып ҡал мине. Әйе, Ҡытайҙа балаларҙы инглиз телен уҡытҡан саҡта, ысынлап та, тыуған ерҙәремде нисек һағынғанымды белһәгеҙ икән. Ырыуын ниндәй һылыу, барын табын, эскән һыуың, йөрөҙән, әсә телең, башҡорт теле. Бөгөнгө көндә 166 мең башҡорт йәшәгән Силәбе һылыуҡайы Аймара Марат ҡыҙы мин. Силәбе үҙенең аҫыл ул-ҡыҙҙары менән ғорурлана. Кәтибә Кинйә Булатова, Эльбрус Нигматуллин, Илгиз Таһиров. Билдәле шәхестәр бик күп, сөнки уларҙың рухы көслө, маҡсаттары ныҡлы. Башҡортостандан ситтә телен, ғөрөф-ғәҙәтен, ә иң мөһиме ғәйрәтен һаҡлай белә Силәбеләр. Киләсәк беҙҙең наҙлы һәм ышаныслы ҡулдарыбыҙҙа. Һәм, әлбиттә, беләһегеҙме, мин Башҡортостанда тыуып үҫмәһәм дә, әммә ләкин Башҡортостан һәр ваҡыт минем йөрәгемдә. Рәхмәт. Мин Перем һылыуҡайы Гүзәл. Минең хыялым әҙәби башҡорт телендә иркен аралашу, сөнки тормошом белән мин бардадан. Минең ата-бабаларым ғәйнә башҡорттары. Без Башҡортостандан ситтә йәшәсәк тә, үҙ телебезне, мәҙәниәтебезне һәм йолаларыбызны саҡлап ҡала алғанбыҙ. Тормошомда миңә башҡорт йырҙарыбыҙ көс бирә. Һылыуҡайҙар, әгәр ҙә барған юлығыҙҙа аҙашһағыҙ, Ғилмияза һымаҡ тыуған илегеҙгә мөрәжәғәт итегеҙ. Көс, ул бит тамырҙарыбыҙҙа. Күк ирәндек итәгендә йәйрәп ята Сибайым. Ҡаршы алығыҙ, дуҫтар, Сибайҙың һылыуҡайын. Ирәндегем хәтерләйҙер әле, был донъяға ауаз һалғанды. Атам, әсем аҡ биләүгә һалып, Шәүрә тиеп, исем ҡушҡанды. Атайым мине еркәләп, халыҡ йырындағыса, айға ла ғына көнгә тиңләмәйем, һылыулығың Шәүрәм шул саҡлы тип ярата. Затлы минең ырыуым, Яхиндар тоҡомдары, данлы ғаилә Хәсәновтарҙың булам мин ейәнсәре. Минең яратҡан геройым мәшһүр эпостан Һомай. Уның барлыҡ булмышы минең күңелде арбай. Тәрән аҡылы, тоғролоғо менән донъябыҙға нур сәсә. Шуға ла халҡым күңелендә йәшәй ул бөгөнгәсә. Һомай кеүек изгелекле ҡыҙ булып үҫкем килә. Гөл сәскәләй Башҡортостанды матурлыҡ утрауына әйләндерәһем килә. Мин Һарытау һылыуҡайы Нурмөхәмәтова Ленара. Пугачев районының Бәгәнәш ауылында тыуып үҫкән Түңгә урырыуы ҡыҙымын. Һарытау өлкәһендә 4000 самаһы башҡорт йәшәй. Берҙә йолаларыбыҙға, телебеҙгә тоғро булып ҡалабыҙ. Һабан туйҙар, өмәләр үткәрәбеҙ. Киләһе йыл бөтә Рәсәй буйлап халыҡ иҫабын алыуы үтәсәк.
Без ул көнде куш куллап көтәбез. Без башкорттар дип, гарур баш күтәреп, үз исемдәребезне ил тарихына язарга әзербез. Рәхмәт. Йөзеңә пысрак ташлап, йөрәгең ярылһа, онытма тамырларыңдан башкортка не ага. Төсле рухлы халыктан уланы unutma. Milletіңді алға әйде сақырын көрішке. Unutma tarihіңді юғатма инаққа. Zaman әфеттеріне башқұрты берішме. Күз ғайрат түдімлік бір ала. Башқұртмын тип көкірегімді қағам. Күз ғайрат түдімлік бір алам. Башқұртмын тип көкірегімді қағам. Өткеніңе көз ташлап, ярғыңы жүрегің. Құтны қырылды енің, ақылы іздерің. Тартып алдылар көпме орамай ердерің. Яқты уйдар менен генетик алға инатла. Хылып қалма бір неден, башқұрт елін танла. Күслі рухлы халықтың уланығын unutma. Күз ғайрат, түдемілік бір алам. Башқұртмын тип көкірегімді қағам. Күз ғайрат, түдемілік бір алам. Башқұртмын тип көкірегімді Халықай güzellik бәйгеһе Рәсәйдә 28 ел рәттән узгарылып килгән бердән-бер милли конкурсыбыз битендә бына экранга карагыз, хөрмәтле дуслар, ничек башланган һуң менә бүгенге безнең тамаша. Әйткәндәй, хөрмәтле Газалиш 92 елда тора. 28 ел элек. Ничек яшь булган, әле ул шулай яшь. Наил, бұл Халықай башланғанда һин өстәл астында яяу йөргәнһеңдер бәлки. Шулаймы? Мен анда бәлки өстәл астында яяу йөргәнемдер инде имгәкләп, аны һәм белмәйм. Менә хөрмәтле Газалиш, һез бит менә кызлар менән бергә эшләнегез. Әйткәндәй, һез сәхнә теле, шулай актерлык усталыгы буенча курслар алып барган, шулай бит. Әйдәгез менә педагогка шулай алкышлайык әле кызларыбызның бөхтәлеге, матурлыгы өчен. Бірге әр сақ көңілібіз, алсақ болайық бірден. Бұл қақта түрлі ерден, қары талғы рымбұр, ердәрібіз бик дур, ұрған һәм силәбі, олар башқұрт ердәрі.
Бергәләп дуслар! Без бергә бер сак күңелебез алсак булайык бердәм булгакта төрле ердән ары тау ырымбур ерләребез бик зур урган һәм силәбе улар башкорт ерләре Бергә! Без бергә бер сак күңелебез алсак булайык бердәм булгакта төрле ердән ары тау ырымбур ерләребез бик зур урган һәм силәбе Урал батыр ерләре Сыныпта башкорт кызлары яугир, башкорт кызлары сая, башкорт кызлары моңлы. Шулаймы, Наил? Улай гына түгел, башкорт кызлары хомгол, бар һөнәргә лә маһир. Менә безнең кызларыбызның биюзәрен карап туйгыһыз бит ул. Һүдең даңланым, һин хәзер бию конкурсын башлайык дип әйтергә итәһеңдер инде. Әлбәттә, сәхнә түрендә Аманат халык биюзәре ансамбле егетләре һәм безнең халыкайдарыбыз. Hoppa!
Yıllar bizden әлі үтелмеген Yılmaqları biz әлі сезілмеген Durmuştan təmin ettim anıq Yaşadığım yemin әлі anlamadık Әммә күперде ümit var Həmmə bizdə birgə Yaşa biz birgənə Qolları bütürdə Udarı biz güzel yerdə Huzları bedeli edilmegen Düşleri bedeli yorulmağın Həmmə bizdə birgə Yaşa biz birgənə Qolları bütürdə Udarı biz güzel yerdə birgə Yaşa biz birgənə Qolları bütürdə Udarı biz güzel yerdə Alkışlar dostlar. Сәхнәлә һеҙҙең өсөн махсус ҡунағыбыҙ, күренекле модельер Игорь Гуляев коллекцияһында һылыуҡайҙарыбыҙ һәм Ҡытайҙағы беҙҙең популяр йырсы Өфө ҡыҙы Ольга Филиппова сығыш яһаны. Ҙур итеп рәхмәт һылыуҡайҙарыбыҙға. Афарин, мына әйткәндәй, быйыл Бөтә Рәсәй башҡорт гүзәлдәре конкурсы беренсе тапҡыр ҙур масштабта уҙғарыла. Һәм беренсе тапҡыр ул тура эфирҙа, шулай беренсе тапҡыр тамашабыҙға донъяуи подиум дизайнеры коллекцияһы тәҡдим ителде инде. Һәм шуны әйтеп китергә теләйем, кисә Игорь Геннадьевич һылыуҡайҙарға мастер-класс үткәреп, йәш башҡорт дизайнерҙары менән осрашты. Ә инде дефиле конкурсы өсөн ул үҙенең өр-яңы коллекцияһын тәҡдим итә. Уға ҙур рәхмәт. Һәм нимә ҡыҙыҡ беләгеҙме, ошо сәхнәлә әлеге мәлдә бер 30 миллион аҡса тора. Шулаймы? Сөнки ошо бөтәүен коллекция яҡынса 30 миллионма баһалана. Алҡышлайыҡ әле ошондай. Был күрәгеҙме, ҡиммәтле. Был беҙҙең гонорарҙан да 12 тапҡырға күберәк, ҡара. Тап шулай. Афарин, Игорь Гуляевтың коллекцияны алҡыштар. Добрый вечер, здравствуйте. Салям Уфа. Хаумы Башҡортостан. Как? Произношение нормально? Прекрасно. Да, можно я сниму маску на время?
я хочу поддержать вас всех, девчонки. Вы большие молодцы. Всем удачи, всем веры в себя. Я вам уже говорил об этом, но я сейчас скажу в микрофон. Не переживайте те, кто не победит, потому что самое главное участие, самое главное вера в себя, никогда не останавливаться, идти вперед. Қанға мансылып, туған бір ертәні, дұшман өткәз табап илдің сиктерін, қысқырды ватан изгі яу ұранын, шул ұранды қабатланы уралым. Күкіреп келді ол үн біздің яқтарға, башқұрттарын! Атланығыз аттарға. Ошы қатар сығат қатар күнді біз, 300 егет, бір ауылдан күлі біз, 300 ат, ерлінік ең таңдарын, басқан сақта ұсқын ойнатқандарын. Ұдатты ил, атайдар башы мәні, үйген ердер, қалабыз деймәні. Илап-илап бірмелер антарды тик, маңлайдарын үптілер аттардың. Еш көрсетмей қатып қалды әсейдер. Çünkü şunda yıla yaşay rəsəydə, yigit gitə izgi yauğa қағыш мінən, sılatmaydar onun yılın көз yaş мінən. Uydi qalha, atı qaytır bir urap, atı qalha, tanı qaytır yanğırap, şunday uldar üstürdülər rəsəydə, şul 4 yılda səs ağartqan əsəydər. Üç yüdünük bir avuldan küllübüz qaytı bişi qaqmanı 150 toprak buldu ularga yau yalanı tik bulmanı habersiz yuvalganı.
Шулай хөрмәт достар, ниһаят безнең конкурсның иң толкынландыргыс, иң җаваплы минутына килеп җитте. Хәзер инде без сезнең менән яңа гүзәллек йондызының балкуының шаһиды буласакбыз. Нисек барһын, тик шулай бул. Окшамас бу тәндәргә. Теләгәндә иркәләп ал. Әрләгән кил һәрләр. Батырлык, саялык, башкортлыкка тогрылык, илгә, ергә, һөюҙе, һылыуҙарҙың һылыуҙары әйтеп беҙҙе яҡтырткан, Башҡортостаныбыҙҙы, Рәсәйҙе яҡтырткан был майҙан мөбәрәк һәм ҡотло булһын. Бөйөк башҡорт халҡының эпосында һандыҡ тураһында былай тип әйтелә. Урал шүлгән, барған ти, бик күп юлдар үткән ти, тауҙар, таштар үткән ти, йылға күлдәр кискән ти. Бер мәл йылға ситендә, бер ҙур ағас төбөндә, баҡыр һандыҡ янында, оҙон таяҡ ҡулында, ап-аҡ ҡартҡа былар шунда, икәү барып еткән ти, уға сәләм биргән ти. Йәғни, һандыҡ башҡорт халҡында, дөйөм донъя мифологияһында ул тарих һаҡсыһы, цивилизация һаҡсыһы, именлек, аманлыҡ һәм белемде символлаштырған
предмет ул, нәмә. Ә инде йылдар үтә, бұл Урал батырда, ошы қарт Урал менән шүлгәнгә иң бүйік хүздәрді ул әйтә, ошы хандық янында. Ә инде тұра бара тарихта, хандықты қыз кияугә сығыр алдынан әдірләй. Уға еңгәләре ярдам итә. Һәм уның менән ул үзенең тарихын, ырыу тарихын, яратқанын, елгә, ергә, һыуға ырыуына тоғрылығын, ата-әсәйгә һөйүен икенсе ырыуға алып китә, әммә ырыу белемен дауам итә. Бына нимә ул хандык. Һәм бүгенге көндә кызлар, һеҙгә был хандыҡты ата-әсәйҙәрегеҙ ҙә түгел, еңгәләрегеҙ ҙә түгел. Бөтөн Башҡортостан, бөтөн мәҙәниәт министрлығы, бөтөн беҙҙең бына ошо яратып торған халҡыбыҙ һеҙгә аманат итеп тапшырҙы. Тимәк, һеҙ ер әсәлә, тимәк, һеҙ бейсәлә, тимәк, һеҙ тоғры ҡатын да башҡорт халҡының телен, ерен, һыуын һаҡлаусыла булырға үҙегеҙ менән, хандыҡ менән ант алдығыҙ. Мин һеҙҙе ҡотлаймын ошоноң менән. Рәхмәт, ҡәҙерле дуҫтар, хөрмәтле һылыуҡайҙар, беҙ шулай итеп бүләкләү тантанаһына күсәбеҙ. Номинацияларҙы бүләкләү өсөн Юлай Рәфҡәт улы Ғәлиуллинды ихлас күңелдән сәхнә түренә саҡырабыҙ. Мәргән уҡсы хәрәкәте етәксеһе Зифа булы Һылыуҡай, Юлия Абайдуллина, Силәбе өлкәһе. Зифа буйлы Һылыуҡай номинацияһында еңеүсе Силәбе өлкәһенән Юлия Абайдуллина. Алҡыштар, дуҫтар. Силәбеләрҙең беҙҙең конкурсыбыҙҙа килеп ҡатнашыу өсөн айырым рәхмәт әйтергә кәрәк. Телебеҙҙе, мәҙәниәтебеҙҙе улар юғалтмай үҫтереп барған өсөн Силәбеләргә дәррәү алҡыштар. Хәләтле Һылыуҡай номинацияһында Айгүзәл Исхакова, Өфө ҡалаһы. Айгүзәл Исхакова, Хәләтле Һылыуҡай 2020 номинацияһына лайыҡ булыусы дәррәү алҡыштар. Нәзәкәтле Һылыуҡай Линара Нурмөхәмәтова, Һарытау өлкәһе. Нәзәкәтле Һылыуҡай, Һарытау Һылыуҡайында. Моңло Һылыуҡай Зарина Валиева, Мәсле районы. Зарина Валиева, Мәсетле Һылыуҡайы, Моңло Һылыуҡай 2020 номинация еңеүсеһе. Мәсетләр һеҙ Зарина Фарин, Мәсетләр Фарин, Рухлы Һылыуҡай номинацияһын билдәләйбеҙ. Рухлы Һылыуҡай номинацияһына Аймара Нафикова, Силәбе өлкәһе. Аймара Нафикова, Силәбе өлкәһе, Рухлы Һылыуҡай. Силәбеләргә дәррәү алҡыштар, йәмәғәт. Республикабыҙҙың сит төбәктәрендә йәшәүсе һылыуҡайҙарыбыҙ үҙ телен, үҙ моңон, үҙ рухын юғалтмаһын ине. Сәсән теле Һылыуҡай номинацияһында Азалия Әмирова, Мәскәү ҡалаһы. Азалия Әмирова, Сәсән телле Һылыуҡай. Илебеҙҙең баш ҡалаһы Мәскәү Һылыуҡайы. Алҡыштар, алҡыштар, дуҫтар. Бейсе Һылыуҡай Эльвина Әхмәтова, Яңауыл районы. Эльвина Әхмәтова, Яңауыл республикабыҙҙың төньяҡ ҡапҡаһы. Яңауыл яҡтарына килгән һылыуыбыҙ, бейеүсе Һылыуҡай номинацияһы. Зиһенле Һылыуҡай Наҙгүл Ғәлиуллина, Балаҡатай районы. Афарин, ҙур рәхмәт. Наҙлы Һылыуҡай номинацияһында Гөлсәрә Рахматьянова, Екатеринбург ҡалаһы.
Зор итеп рәхмәт. Юлай Рафкатулы, һезгә зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Кызып киттегез, бөтә алган номинациялар таратып. Әлегә дәррәү алкыштар мәһәдә урыныгызга үтергә сакырабыз. Зур рәхмәт һезгә. Шундай үзебезнең милли киемдә сәхнәгә сыгып нурлаганыгыз өчен. Хәзер инде сәхнәбез түренә Республика Сәсәндәр үдәге директоры Нәфисә Булаткызы Тулубаеваны ихлас күңелдән сакырабыз. Был номинациялы Мөләйем Һылыукай, Алтынгөл Бикташева, Ханты-Мансийск автономиялы округы. Алтынгөл Бикташева, Ханты-Мансы автономия округы. Мөләйем Һылыукай номинация еңүчесе. Конкурстың зауыклы Һылыукай номинациясында Лилия Арсланова, Татарстан Республикаһынан еңүчесе. Лилия Арсланова, күрше Татарстан Республикаһы. Сөйкемле Һылыукай номинациясында Эльвира Шаһияхмәтова, Хамар өлкәһе. Эльвира Шаһияхмәтова, Хамар. Конкурстың Сая Һылыукай номинациясында Диана Байназарова, Санкт-Петербург. Диана Байназарова, Санкт-Петербург қаласы. Сая Һылыукай номинация еңүчесе. Кадерле достар, ноябрьдән башлап бүгенге тиклем интернет селтәрләрендә тамашачылар арасында тавыш бирү конкурсы оештырылгайны. Ул әлегәсә дәвам итә һәм иң күп тавыш җыюсы Һылыукайды билдәләп үтү өчен сәхнәбезнең турына Башкортстан Республикасының халык артисты Шәйхзада Бабич исемендәге республика яшьләр премиясе лауреаты Амиров Алмаз Хадис улым һәм Атоми филиалы Көньяк Корея мәгариф үдәге җитәкчесе Илгиз Сабит Каримовты сәхнәбезнең турына сакырабыз. Рәхим итегез. Тамашасы һөюе 2020 номинациясында еңүчесе Розалина Ибрахимова, Көйргәле районы. Розалина Ибрахимова. Тамашасы һөюе номинация еңүчесе. Тамашасы алкышларга тиеш. Дәррәү, ягез. Алкышлар, Розалина еңүчесе. Артабан дәвам итәбез. Өченче дәрәҗә дипломын тапшыру өчен жюри әгъзасы Башкортстанның халык артисты Рушана Юрий-кызы Бабичты сакырабыз. Шулай итеп, өченче урын Дилә Вәлиева, Мәләвез каласы. Дилә Вәлиева, Һылыукай 2020 Бөтәрәсә гүзәллек бәйгеһенең өченче дәрәҗә дипломанты. Шулай ук өченче дәрәҗә дипломын тапшырырга сәхнә түренә Ювелир центр ширкаты директор урынбасары Вакил Шавкатулы Казиевты, Башкортостан Республиканың умартасы товар итештерүчеләр союзы һәм Самый вкусный мед ширкаты директоры Стенякина Наталья Владимировнаны сакырабыз. Рәхим итегез. Розалина Ибрагимова, Кыргызы районы. Розалина Ибрагимова, Кыргыз районы өченче урын. Розалинаның бүгін икенче награда, ул тамашасы һөюе номинация еңүчесе. Сираттагы 3-нче дәрәҗә дипломы менән бүләкләү өчен жюри әгъзасы Данир Әхмәди улы Гайнуллинды, Волшебная лампа агентства директор Анастасия Поланская һәм бөтә Рәсәй хатын-кыз директорлар арасында яшь еңүче Ирина Речистерды сакырабыз сәхнәбезнең турына. Рәхим итегез. Шуны әйтергә кирәк, Дамир Әхмәди шул Һылыукай конкурсының башлап җибәрүчеләрдән береһе. 3-нче урын дипломы менән Бөрьян районыннан Эльвина Семенова бүкләләкләнә. Эльвина Семенова, Бөрьян районы. 3-нче дәрәҗә дипломы. Для награждения на сцену приглашаются российский дизайнер, кутюрье, телеведущий Гуляев Игорь Геннадьевич, исполнительный директор конкурса
Халукай 2020 Евгений Машко и государственно-бюджетного профессионального образовательного учреждения Уфимский государственный колледж технологий и дизайна, директор Васильев Леонид Иванович. Добрый вечер всем. Безумно приятно находиться сегодня у вас в гостях. Искренне поздравляю всех участниц. Сегодня сидеть и смотреть на то, как новое поколение не забывает свои корни, скажу модным языком, невероятно круто. Давайте нести это в жизнь, в массу, оставлять для наших детей, для наших потомков то, что нам дали наши отцы, деды и прадеды. Лениза Султангушина, простите. Лениза Султангушина. Оренбур Халукайы. Оренбург это ближе к Казахстану, так что не зря это. Шулай деп, Халукай 2020 конкурсының екінші орын алушы Лениза Султангушина. Потрясающем мероприятии. Сегодня все победители, но мне выпала честь назвать девушку, которую зовут Гузель Назаргулова, Пермь. Ура! Пермь крайынан Гузель Назаргулова екінші орын. Алқыштар. Бүті Ресей башқұрт халыудары конкурсының бірінші дәрәжә дипломын яулаусы Гүзәлебізді білділерге сәқта түріне жюри рәйісі Эльвира Ринат қызы Айытқолованы. Шулай Русуль федераль хауқтыру тот шахталары сілтәрі етәксіхі Вероника Сергеевна Пестенкова сақырла. Рахим етегіз. Қыздар әкиет турасында юққа хораманым битмин. Бір қызықайдың әкиеті шулай башланған тей. Кім турасында бар екен, худ хәзір қарайбыд. Әлі, оны бит көптер хөйләнілер әкиетті. Бұл қызықай үшін әкиет шулай тіп башланған. Шәурә ишеттің мәлі конкурс иғлан еткендер Халукай. Әлі қатнашағыңмы? Шәурә Яхина, Сибай, бірінші орын. Шәурә Яхина, Сибай қалағы. Бірінші орын. Сибайдар бармы залда? Хей! Ең толқыландырас минуттарға келіп өтті, құрметті достар. Кім машина? Білмеймін. Для награждения Гран-при приглашаем на сцену премьер-министра правительства Республики Башкортостан Андрея Геннадьевича Назарова. Пожалуйста. Рахметіге сәхнәбіздің түріне, нихаят біз кім қолына, қайғы халаудан қолына машина әлеккенлігін білеміз. Добро пожаловать. Рахметіге. Также на сцену приглашается обладательница Гран-при Халукай 2019 Лейла Шакурова. Қадірлі қызлар, құрметлі туғандар, матур байрам менен, уважаемые девушки, дорогие друзья, потрясающий красивый праздник дарите Башкортостану. Мне кажется, это в жизни самое главное, что есть, это красота и гармония. Красота — это, конечно, вот у тех девушек, которые приехали из 11 регионов России, более 200, и приняли участие в этом потрясающем конкурсе Халукай. И в этом году он особенный, потому что 28-й, и теперь уже вот федерального масштаба. И, конечно, гармония, когда вы и все мы получаем заряд и жизненную энергию от той земли, на которой родились наши предки, на этой уникальной по красоте земле. И вот это сочетание красоты и гармонии, конечно, дает нам уверенность в том, что здесь, в Башкортостане, всегда будет возможность встречать гостей, всегда проводить мероприятия, которые будут уникальными по своему наполнению, по своим результатам. И, конечно, девушки, которые принимают участие и доходят до финала, вот тех 20 красавиц, конечно, являются самыми счастливыми девушками на свете.
И потому что они самые красивые, и потому что они получают в дар вот начало своей семейной жизни, вот этот сундук, который олицетворяет, в общем-то, семейную жизнь счастливую, наполненную добром, светом, здоровьем, детьми. И, конечно, для меня великая честь сейчас вручить ключи от автомобиля. Поэтому я еще раз всех поздравляю, участниц, поздравляю организаторов и хотел поблагодарить за то, что так отнеслись к этому мероприятию, на высоком уровне подготовили и проводите. Ну и, конечно, хочу пожелать всем крепкого здоровья и дальнейшей удачи. Спасибо. Рахмат. Итак, дамы и господа, барабанная дробь. Андрей Геннадьевич Назаров объявляет победителя конкурса «Халукай 2020». Гран-при получает Ляйсан Шагаепова. Ляйсан Шагаепова, учалы! Халукай 2020 конкурсы. Учаллар бармы? Hey, учаллар, басыңыз учаллар. Гран-при яулаусы. Шулай, хөрмәтле достар, быел бөтә Рәсәй кимәлендә уткарылган Халукай 2020 конкурсының гран-приһы еңүчеләре сакланды. Учалылар, Ләйсән Шагаепова өчен янып килүчеләр, бөтенне котлайбыз. Еңел автомобиль Ләйсән һинеке. Зур итеп рәхмәт, шулай итеп бөтә алган игътибар Халукайдарыбызга котлайбыз еңүчеләрне. Башкорт кызлары һәр сак матур булалар, сая булалар. Тәбрикләйбез уларны.